Me nyuam txoj kev nco tshua. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, hnub no kuv zoo siab yuav coj peb los mus mloog ib zaj dab neeg los yog hais tias ib zaj neej neeg muaj lub npe hais tias me nyuam txoj kev nco tshua hais tias yog zoo li cas. Txoj dab neeg los yog hais tias txoj neej neeg zaum no tuaj ntawm ib tug muam uas nws hais rau kuv hais tias nyob rau zaj dab neeg ntawm no nws yeej tsis tau qhia rau leej twg li, vim yog hais tias tshwm sim rau nws lub neej. Ua ntej thaum nws muaj zaj dab neeg no lawm, nws thiaj li tau coj los sau ua ib phau ntawv tseg cia, thiab tau coj los saib lub sij hawm uas nco txog. Muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug, nkawd tau sib sau los ua lub neej, los koom ib lub tsev pw ib lub txaj, yog niam txiv ua ke. Lub sij hawm thaum nkawd los ua lub neej nyob ua ke lawm, nkawd kuj tau los muaj ib tug me nyuam nyob rau hauv nkawd lub neej. Nkawd tus me nyuam ntawd tau los nyob nrog nkawd tau li ntawm 3 lub hlis xwb, ces txawm mob thiab tau tag sim neej mus lawm. Lub sij hawm thaum tus me nyuam tau tag sim neej mus lawm, ua rau leej niam thiab leej txiv nkawd tu siab heev li, vim yog hais tias nkawd thawj tug me nyuam thiab yog tus me nyuam uas nkawd hlub kawg nkaus li. Tiam sis txawm leej niam leej txiv yuav hlub tus me nyuam npaum li cas los leej niam tuav tsis tau tus me nyuam txoj sia cia. Leej niam tsuas yog muab tau txoj sia rau tus me nyuam xwb, yog li ntawd leej niam thiaj li tuav tsis tau nws cia. Txog thaum kawg thiaj li yuav tau sib ncaim mus, yam li tsis muaj hnub rov qab sib ntsib dua. Nws yog qhov kev tu siab kawg nkaus nyob rau ntawm leej tib neeg nyob rau lub ntiaj teb uas muaj yug xwb los yuav muaj tuag, muaj loj los yuav muaj laus. Yog li ntawd lawm, lub sij hawm thaum tus me nyuam tau tag sim neej lawm, leej niam thiab leej txiv kuj tau ua kev cai dab qhuas rau tus me nyuam yam li tsim nyog kawg nkaus, vim yog hais tias tus me nyuam uas nkawd hlub tshaj plaws li. Tom qab uas ua kev cai dab qhuas tag rau tus me nyuam lawm, thiaj li tau muab tus me nyuam coj mus zais lawm. Lub sij hawm tus me nyuam tau tag sim neej thiab tau muab tus me nyuam coj mus zais tag lawm, leej niam txawm yuav nco tus me nyuam npaum li cas los yeej tsis pom qab yuav ua li cas li, tsuas yog niaj hnub quaj thiab ntsia ntsoov saum lub ntuj xwb. Tom qab uas tau muab tus me nyuam ntawd coj mus zais tau peb hnub los yog hais tias peb hmo, nyob rau hmo ntawd leej niam pw rau hauv txaj, pw rau saum lub txaj uas tab tom xav txog rau tus me nyuam, ces txawm ua rau leej niam cia li ua yog toog mus lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd, nws hnov aub tom tom nyob rau nraum zoov, zoo yam li muaj neeg tuaj. Tiam sis leej niam kuj tsis nco qab xav txog dab tsi li. Lub sij hawm thaum leej niam tab tom pw rau ntawm lub txaj, leej niam tau pom nws tus me nyuam poob nthav saum ru tsev los yog hais tias saum cov nqeeb los mus rau ntawm lub txaj, ua rau leej niam ntshai, leej niam sawv tsees yuav luag khiav. Ces txawm hnov nws tus me nyuam hais rau leej niam hais tias, Kuv niam, koj tsis txhob ntshai kuv. Yog li ntawd leej niam thiaj li rov qab los zaum rau ntawm lub txaj. Leej niam thiaj li hais tias, Puas yog koj? Tus me nyuam thiaj li teb rau leej niam hais tias, Kuv niam, koj puas paub hais tias txij li hnub kuv ncaim koj mus lawm, kuv nco koj thiab kuv txiv kawg nkaus li. Kuv tau los saib neb, tiam sis los txog aub coob coob thiab aub tom tom kuv, yog li ntawd kuv thiaj li los tsis laib li. Kuv twb los ob peb zaug lawm tiam sis mas kuv nkag los tsis tau rau hauv tsev. Kuv nco nco neb, tiam sis los txog aub coob coob ces kuv rov qab mus lawm xwb. Yog li ntawd hmo no lub sij hawm thaum kuv los txog, aub coob coob, aub tom tom kawg li, tiam sis kuv xav lawm hais tias yog hais tias kuv ncaim mus zaum no lawm ces kuv yuav tsis tau rov qab los lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li nce los rau saum qaum tsev, tiam sis mas los ncaj rau lub qhov uas cov nqeeb ntawd to, kuv thiaj li poob los txog rau ntawm no. Kuv paub hais tias koj yuav ntshai kuv heev kuv niam, tiam sis kuv tsuas yog xav pom koj ib zaug ua zaum kawg xwb, ua ntej uas kuv yuav tsis tau rov qab los lawm. Ua ntej kuv yuav mus zaum no, kuv xav kom koj muab kuv txiv thiab koj cov duab los txiav ua ib daim neem los yog hais tias ib daim CD rau kuv nqa coj mus saib lub sij hawm uas thaum kuv mus deb deb lawm kuv nco nco koj kuv niam. Ces tus me nyuam txawm cia li yaj ntshis ploj ntais mus lawm. Lub sij hawm thaum leej niam hnov tus me nyuam hais li ntawd lawm thiaj ua rau leej niam lub kua muag poob nthav, thiaj ua rau leej niam tsim dheev los txog. Ua li cas nyob rau ntawm leej niam sab plhu tseem muaj kua muag ntub ntub. Txij li hmo ntawd mus lawm ces leej niam yeej tsis npau suav pom nws tus me nyuam li lawm thiab yeej tsis hnov hais tias aub yuav rov qab los tom txog ntawm nws lub tsev li lawm. Thiaj ua rau leej niam xav tau hais tias tej zaum ntshe nws tus me nyuam mus lawm tiag tiag zaum no. Yog li ntawd leej niam thiaj li tau muab coj los sau ua ib phau ntawv tseg cia. Lub sij hawm thaum nws nyob ib leeg nws thiaj li tau muab coj los nyeem. Nws tsis tau muab piav qhia rau leej twg paub hais tias nws tau muaj ib zaj npau suav los yog hais tias tau tshwm sim ib yam dab tsi rau nws li ntawd li. Tiam sis mas hnub no nws zoo siab uas yuav muab qhia tawm rau sawv daws paub hais tias txoj kev nco ntawm ib tug me nyuam muaj rau leej niam thiab leej txiv mas nws ntau heev li. Tiam sis yog hais tias tus me nyuam ntawd tau tuag mus los yog tias tau tag sim neej mus lawm ces leej niam leej txiv txawm yuav nco npaum li cas nws rov qab los saib, los yog hais tias tus me nyuam ntawd txawm yuav nco npaum li cas nws rov qab los saib los leej niam thiab leej txiv yog tib neeg ho nws tuag mus lawm, tej zaum peb tib neeg yuav xav hais tias nws mus ua dab lawm ces nws rov qab los ntawd yuav tsis zoo lawm. Yog li ntawd nws thiaj li xav kom muab qhia rau sawv daws paub hais tias lub sij hawm thaum ib tug neeg twg los yog hais tias yus ib tug neeg hlub hlub ib tug neeg tshua tshua tau ncaim yus mus lawm, muaj qee zaum nws los saib yus, nws yeej xav los ua zoo rau yus, nws nco nco yus, nws rov qab los xav pom yus xwb. Tiam sis yus yog tib neeg, nws tau tag sim neej mus lawm, yog li ntawd neeg thiab dab nyob tsis tau ua ke. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd nws los saib yus, nws los saib zoo zoo xwb, tiam sis mas yus xav hais tias ntshe nws los saib yog qhov phem rau yus. Ua tsaug rau tus muam los yog tias tus niam tsev uas koj tau muab tuaj rau kuv ntawd, zoo siab uas hnub no koj tau muab tuaj piav qhia. Kuv pom tau lawm hais tias txoj kev ua neeg nyob rau ntawm peb tib neeg peb tsuas yog muab yav tag los los ua qhov uas peb pom xwb, peb ntseeg uas yav tag los xwb. Piv txwv li hais tias hnub no yog hais tias tau muaj ib tug neeg twg tau ncaim peb mus lawm, yog hais tias nws nco nco peb los nws rov qab los saib xwb los tej zaum peb xav tias nws yog qhov neeg phem lawm, twb tsis tau hais txog tus neeg uas nws twb tuag mus lawm. Piv txwv li hais tias hnub no koj muaj ib tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais, los yog hais tias koj paub hais tias ib tug neeg twg nws yog ib tug neeg tsis zoo, nws yog ib tug neeg tub sab, nws yog ib tug neeg uas siab phem, los yog hais tias nyob rau ntawm koj txoj kev hlub kuj xij, nws tau ua ib yam dab tsi tsis zoo rau koj lawm ces yav tag los ntawd nws tau tsim ib yam dab tsi tsis zoo nyob rau ntawm nws tus kheej lawm. Txawm hnub no nws twb hloov lawm los koj pheej xav hais tias ntshe tseem yuav zoo li yav tag los, vim peb muab yav tag los los ua qhov chaw uas peb ntsia pom xwb, peb tsis paub tias lub neej tom ntej yuav zoo li cas. Kuv pom tau lawm hais tias muaj coob coob leej kawg uas lawv pom tau hais tias yus tus me nyuam los yog hais tias muaj ib tug neeg twg tau ua tub sab tub nyiag haus yeeb haus tshuaj, xav hais tias ntshe nws tsis zoo, txawm hnub no nws rov qab los los nws yeej zoo li qub. Tiam sis mas txij li hnub no los yav tom ntej tej zaum nws twb pauv lawm, tab sis mas yus pheej muab yav tag los los ua qhov chaw uas saib hais tias nws zoo li yav tag los nkaus xwb. Yog li ntawd, kuv xav kom peb sawv daws nco qab ntsoov hais tias txhua yam nyob rau ntawm yus lub neej yus hloov tau mus, lub neej uas yav tag los, yam uas tsis zoo nws tsuas yav tag los lawm xwb. Tiam sis mas txij li hnub no los yav tom ntej tej zaum tus neeg uas koj xav hais tias tsis zoo ntawd nws yuav hloov tau rau koj tau. Zam txim thiab muab lub sij hawm rau tus neeg koj pom tau hais tias nws tsis zoo lub neej uas yav tag los ntawd, tej zaum txij li hnub no los yav tom ntej nws hloov nws tus kheej lawm, nws yuav zoo tig rov qab los. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.